Gaham phai, ang Danvi, nisi do khnalaidu Radio Gupshup 94.3 FM. We are proud to be local. So, dinini Sunday Rewind ha naorai dong singer Raju Raj Daulagajao. And ha studio ha welcome khlailadu. Hi Danvi, juthai, ang khe Gupshup studio ha welcome khlaibani. Odehe Gupshup 94.3 FM radio ni khrip team nebo ani gedeni phrang ani dongbasi khasaoma hamjaoma khe riladu. Thank you dada, odehe dada hamining dong naidusi? Om, hambi, duhade hamhening dong. Ebo corona biyadi ni khlaihi baijahabo thangba jaya. Govt of Assam ebo corona situation ha bede dongma nangre bokhe manihi dongla maidu, upai la giri. Khrip bo olinin donglaima thi ang asa bo jaladu. Om dada, duha thanghi dongmani la protocols government riba de la manima la nangdu. And duha dada ni rajabthai Padma Abi jang ada gan khe ning khnari lanang. And baki ki baatein ye gaane ke baad. So stay tuned to Radio Gupshup 94.3 FM, proud to be local. Ada, waisoya thining dini. And duha singladu ki ebo singing career khe bedehe jenjenba, and here inspire khlaiba odehe role model here sihi? Ani lugu saosi dongba, ani ebo singing career ha boning inspire. Boni bumu jakha Chandra Diphusa. Diphu Amlapati haning dongre, thikhabo duhade bo Haflong ha dong, ora service dangre bo. Boning ang khe ebo singing career ha labuhi dini ang khe khrip jang Raju Raj Daulagajao thi tharmai riba. Thank you so much, Chandra Diphusa. Odehe role model hala ani missus khe ning ang jenlama, bede thikhala ani ebo khusi haba ha bo ang khe baini baini help khlaidu, baini ang khe support bo khlaidu, ebo khusi haba ha sgang thangmani khlai ang khe juruma bo ridu, thaisi thaigin thijurudu, thangpha jurudu, ang dakhna recording khlaimani thangma, thikhala bo dini ning thang, nabani yahon dongman, dini ning thang, shooting bo dini khlaiyadu, dini thangya, dakhna thangma, basoni thangma thikhala bo niya, dini ning thang, singga khlai, olese. Uli khlai ang khe bo help khlaide, uli khlai ang support khlaide. Obani ang dini sosi ebo khusi haba ha yahon thide ang dongdo yaho, boni support jang ning. And next ha uli ning singladu ki first album nadi and bo gan slamjenba ha studio ni experience bedehe khlaikha? Baini interesting grao singkha Danvi, bo khe singbani ang bo hamsining khajalakha. Ani first album Marmibar, Guwahati Film Craft Studio ha, Bhupen Ujir ni studio. Life ha first time studio ha, ode microphone ha rajabjenba, khinkha, gabang ning khinkha bo time ha. Bar bar bathroom ha thangi thangi dugurba ha ang jirikhao jirikhao rajabba. Thikhabo sound recordist Bhaskar da dongba, Bhaskar da baini ang khe sahos bo rikha, ode ang bo uli ning nervous bo jayakha bo time ha. Uli ning ani first album khe ang recording hamsi khlai phaikha do. Okay, dada. To, dada, thaisi thaigin nini first album ni khe khnari phunangsi. Sure khnari nang. Ani first album, Marmibar. Boni rajabthai khe ning khnari nang do. Hano giri rangri giri ani yaoha de, hagong danghi mailaiyaba sening gisa dong. Hano giri rangri giri ani yaoha de, hagong danghi mailaiyaba sening gisa dong. Khusi bo maiyakho, noha bo dedaokho. Hano thik jayakho, haya bibo dongkho. Ebo ani first thikhabo baini public phrang hamba hamba support mailakha. And ha ebo rajabthai khe ning ang khnari lanang. Thikhabo audio clear jayabani kisa ning khnari phuma. And stay tuned to Radio Gupshup 94.3 FM, proud to be local. Ang jang ani kopal hamya damra daoyaba, buikhu nanghi hangde nangdeya, buikhu nanghi hangde nangdeya. And duha dada Bollywood ni bari singlanang ki dada ki Bollywood ha nini favorite singer here sihi? Bollywood hala ani favorite singer thila khrip bo favorite ning, thikhabo ang best jajab ani favorite singer la Arijit Singh, bede thikhala boni voice quality bani hambi aro full melody se, aro boni rajabthai bo na ekdom heart touching. Ode lyrics buthu bo ang bani hamjaobi. Thik olening ang bo boni style jang ning rajabthai rebre, rajab bo rajabre. Ani Bollywood best singer ni rajabthai khe gisa rajab da khna rinang. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी। And duha next ha singlanang ki upcoming phaiyaba project dong na giri thihi. So share khlaima thikhade khisa khlai jing dini share khlaiphuna. Yes, Danvi, ani upcoming new project audio and video bangsa bi, magin audio la complete jahi dong duha. Masila Moromi bai bangsa mem jang rajabba, bo khe jing video shoot khlaihi release rima baodu, ebo corona situation yaohon ha. Ode masila Hindi cover song, ani lugu ning produce khlaiba, bo audio bo dini ready jakha, ebo hatho haning release rima ani YouTube channel ha. So khrip bo please ani channel khe share, subscribe, ode bell icon press khlaihi ang khe juruma thi ang asa bo khlailadu. Dukhisa ode nini khasaoma ni yaohon ha latest masi audio phainangkho, ami Padma Bathari jang ani khurang ha music track slamdu studio ha, bo khe bo khnaba mainang, ang yaohon ha ning khe bo sainthi hanang. De dada, so ani gede phang ode jini Radio Gupshup ni gede phang best wishes riladu. And duha de jini interview khe bo erahaning jamri ladu. So dada khe thank you thiladu ki ang dini interview ribani. So ani gede phang ode Radio Gupshup ni gede phang hamjaoma khasaoma riladu. Thank you. Juthai. So Danvi erahaning Sunday Rewind show khe erahaning jamri ladu. So next hapta ha ulining interview lai phainang. So this is Danvi signing out from the Gupshup studio. Be happy, stay happy. Bye bye, take care and khna hining donglai Radio Gupshup 94.3 FM, proud to be local.